zoo hnub no kuv muaj kev zoo siab, muaj kev zoo siab rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob hauv Facebook no yom. Kuv tsis tshua txawj hais lus thiab nej txhob xav li cas, hnub no kuv zoo siab kuv yuav los thov kev pab rau nej txhua leej txhua tus yom. Yog hais tias nej leej twg pom kuv tshooj YouTube no lawm nej kuj pab txhawb nqa kuv thiab na. Kuv kuj los hais kwv txhiaj tab sis mas kuv tseem nyuam qhuav los tshiab ces kuv txaj muag na yom, kuv muaj ntsis txaj muag ces kuv txawm hais tau ces kuv mam li los ntawm xwb ces nws kuj txawm tias tsis tshua zoo los nej, yog hais tias tsis zoo qhov twg no los nej kuj qhia qhia tuaj rau kuv thiab na. Nej kuj qhia hais tias tshuav qhov twg thiab qhov twg thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no kuv muaj kev zoo siab yom, muaj kev zoo siab. Hnub no tsis yog hais tias yuav twg na yom, los tsis yog tawm thaj chaw no no ces yog tom liaj na. Tom liaj ces ntawm no ces yog lub tsev liaj, lub tsev liaj ces nws thiaj li txias txias, huab cua txias txias li no na. Kuv vam thiab cia siab tias tej zaum nej kuj yuav tsis xav li cas yom, vim hais tias ntawm no nws kuj tsis yog tsev yom, ntawm no nws yog tsev liaj, nws yog tsev liaj, nws yog ib lub tsev uas rau sawv daws tuaj ua liaj ua teb ces los nkaum ntxoo xwb yom. Ces tej zaum nej yuav xav tias ua cas kuv thaij rau qhov uas chaw uas nws tsis tshua zoo yom, nws tsis tshua zoo es tej tsev no ua cas phem xwb no, tab sis nej txhob xav li cas, rau qhov peb yog neeg ua liaj ua teb yom, neeg ua liaj ua teb ces peb ua neeg ua liaj ua teb ces peb yuav tsum muaj tsev liaj thiab muaj tsev teb thiab no na yom. Ua ib tug neeg nyob yog hais tias koj tsis muaj liaj muaj teb, koj tsis muaj vaj muaj tsev, es koj tsis muaj ib lub cuab ib lub khw rau koj khwv nyiaj no ces yom, ces koj yeej ua lub neej los yeej ib nyuag zog na, yeej ib nyuag zog. Kuv raws li kuv lub neej yav tag los thaum uas kuv tsis tau muaj ib lub taj rau yus zov no ces yus ua liaj ua teb xwb, yus kuj muaj ib txoj kev uas, kuv kuj yog ib txoj kev uas ua rau yus nyob kaj kaj siab yom, kaj kaj siab tab sis kuj tsis muaj nyiaj siv. Yog li yus ua ib yim neej nyob ces yuav tsum muaj ib lub taj laj rau yus zov kom yus tau tus nyiaj los pab rau yus lub neej yom, rau yus lub neej thiab pab rau yus tus txij nkawm, yus tus txij nkawm es kom nws ho muaj lub dag lub zog hais tias, yog hais tias yus muaj txiv yom, yog hais tias yus muaj txiv ces yuav tau khwv mus pab yus tus txiv kom yus tus txiv tsis txhob rhuav yom, tsis txhob rhuav kuv tsis paub. Tab sis txhua txhua tus txiv neej lawv yeej hais rau cov niam tsev hais tias koj niam koj tsis tas khwv li, koj nyob xwb, kuv khwv xwb los yeej tau, tab sis nws kuj yeej yog yom. Yog hais tias yus tus txiv koob yus pab niam tub los yog koob yus lub qhov qhua li ntawd kuj zoo yom, tab sis yog hais tias yus ntsuas zog hais tias nyiaj txiag los npaum cas kuj tsis tshua txaus siv ces yuav tau pab ib qho me me ntawm yus tus txiv yom. Yog li ntawd kuv kuj tsis paub tias xyov yuav hais li cas, tiam sis hnub no kuv zoo siab, zoo siab hais tias nej los saib kuv tshooj YouTube los yog hais tias kuv qhov clip video no kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav koom tes thiab nej yuav pab txhawb nqa kuv thiab. Kuv kuj muaj kev zoo siab ntau tsav ntau yam uas kuv kuj muaj kev kawm paub los ntau tsav ntau yam. Yog hais tias kuv ho ua qhov twg tsis raug thiab ua qhov twg tsis zoo no, nej sawv daws kuj pab comment sau sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab hais tias kuv tshuav qhov twg thiab qhov twg. Es kuv zoo siab thiab kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws nej yuav pab txhawb nqa kuv, kuv muaj lus ua nej tsaug tag nrho ib tsoom phooj ywg, cov niam cov txiv, cov nkauj muam, cov uas kuv cov neej cov tsav los yog hais tias niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, thov txim ntau na. Tej zaum kuv yuav hais lus pem toj nram hav tab sis mas yam zoo ncuav nej kuj yuav khaws coj los cia, yam hais tias tsis zoo ncuav kuj txhob xav li cas thiab txhob xav ntau ntau rau kuv tus kheej na yom. Kuv txawj li cas kuv yuav hais li ntawd xwb. Es nim no cia hnub tshiab peb mam li, yog tias kuv muaj dab tsi los kuv mam li los rov qab los hais saum huab saum cua no rau nej sawv daws mloog na yom. Yog tias kuv tshuav qhov twg no nej kuj qhia qhia na, qhia qhia sib pab qhia sib pab sib txhawb es kom peb thiaj li mus taus na. Yog hais tias nej ho tshuav qhov twg los kuv kuj pom ces kuv kuj qhia nej hais tias ua li no ua li no tus phooj ywg yom. Ho yog nej ho pom qhov twg los yog kuv ua qhov twg tsis zoo no los nej kuj qhia qhia rau kuv thiab na. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb tseem yuav sib pab sib txhawb thiab muaj peb ua, peb ua peb yuav tsum ua qhov zoo xwb yom. Peb txhob ua qhov phem yom, peb ua qhov zoo xwb. Peb yog Hmoob ces peb yuav tsum sib hlub, ces peb txawm tias peb tsis muaj lub teb chaws nyob los peb nyob teb chaws no yog teb chaws Nplog xwb, ces peb nyob Nplog teb los peb kuj sib hlub ces peb Hmoob sib hlub ces peb thiaj li yog txawm peb tsis muaj teb muaj chaw los peb thiaj xav rau hauv peb lub siab hais tias peb twb muaj Hmoob ces peb sib hlub, peb sib pab peb sib txhawb no na yom. Thiaj li kuv zoo siab hnub no kuv los ntsib nej sawv daws li no xwb. Hnub tshiab peb mam li sib ntsib dua na. Muaj dab tsi los peb mam ho sib pab thiab sib txhawb sib qhia.